Peristiwa ini terjadi saat saya kelas 9 SMP, dan saat itu saya dan teman-teman kelas saya sedang melaksanakan ulangan harian biologi. Di saat kelas pagi hening, tiba-tiba ada suara handphone bunyi. Suaranya sih kecil, hanya saya, Farbi, dan Ica yang mendengarnya. Tapi Putri juga diam-diam mendengarnya dengan suara yang cukup pelan. Shh. Kerjakan. Shh. Ica, Caca, Farbi. Saya dan Ica sempat menebak-nebak lagu tersebut. Kami menyatakan bahwa lagu tersebut adalah lagu dari band 5 Seconds of Summer. Tiba-tiba saat kami sedang asyik-asyiknya menebak lagu, Azdifa dan Baby yang duduk di depan kami mengalihkan pemandangan mereka ke arah kami. Azdifa dan Baby dengan muka tegang memandang saya dan Ica karena takut bahwa HP yang berbunyi itu adalah HP dari salah satu dari mereka. Reaksi saya dan Ica seperti orang santai, padahal kami juga sama-sama membawa handphone. Sayangnya kami tidak tahu deh kalau misalnya salah satu dari kami itu adalah sosok yang HP-nya berbunyi tersebut. Putri tiba-tiba datang ke meja saya dan mengecek tas saya karena ia curiga bahwa suara dari handphone tersebut semakin terdengar jelas di dekat meja saya. Coba ibu lihat tas kamu. Oh. Ketahuan deh cantik bawa HP ya. Ibu dapat. Handphone saya langsung disita oleh Putri dan diberikan kepada Pak Febri yang saat itu sedang menggantikan posisi Pak Dian yang wali kelas saya karena dia berhalangan untuk hadir. Jadi saya harus meminta orang tua saya untuk ke BK untuk mengambil handphone tersebut. Tapi untungnya saat pulang sekolah handphone saya sudah dikembalikan. Yeay! Kalau dibilang kapok tidak membawa HP ke sekolah, saya sangat kapok. Bahkan besok-besoknya saya tidak lagi berani membawa handphone ke sekolah. Saya sangat kapok dan tidak akan lagi melanggar peraturan di SMP Lab School Cibubur yang menginginkan siswanya untuk tidak membawa handphone berfitur ke sekolah. Jadi setiap hari saya harus membawa handphone yang lipat atau mini dengan merek Samsung biasa dan itu tidak berfitur sama sekali. Tidak ada kamera, tidak ada internet, hanya untuk bisa menelpon, juga SMS. Saya pun hanya ternganga karena saya tidak akan menyangka kalau HP berbunyi itu adalah HP saya. Ya, Bu, HP saya. Ya.
Sekian teks anekdot dari saya, semoga Anda semua terhibur. Dadah!